unboxing rápido de esta impresionante figura de Brutus de la serie Popeye. La caricatura de Popeye se ha quedado en la memoria de millones de personas, y la empresa BuzzFeed Studios quiere aprovechar la nostalgia lanzando figuras de estos personajes. En el caso de Brutus, es una impresionante pieza un tanto tosca y con pocas articulaciones que se ven compensados con un genial diseño cercano a la animación. Como piezas adicionales trae un par de manos y un sombrero que se puede ajustar. Cuando la tienes en tus manos parece que ha salido directamente de la televisión por lo bien hecha que está. La figura respeta el tamaño del personaje. No esperaba mucho porque tampoco soy tan fan de Popeye, pero al momento de tenerla en mis manos, se convirtió en una de mis mejores figuras de este 2023.